Magondo ndi a ndeme vhukuma kha u khwinifhadza vhutshilo ha vhadzulapo, zwihulusa vhuponi vhune ha vha kule na dziḓoroboni. Vhadzulapo vha mahayani vha shumisa magondo aya u ya zwikoloni, mishumoni, masimuni, dzikiḽiniki khathihi na mavhengeleni. Ri khou vha ṱanganedza kha mbekanyamushumo ya zwa maramani. Kha vha ri ri vha avhele zwe ra vha bikela zwone madekwana a ṋamusi. Nṋe nga dzina ndi pfi ndi Vhuyafhi Maṱhoḓe. Khetha guṱe dza ṋaṅwaha dzo ḓa nahone dzo fhira. Zwo no fhedza miṅwaha ya furaru yoṱhe u bva tshe ra vha na muvhuso muswa wa demokirasi. Honeha hu kha ḓi vha na vhadzulapo ngei tshiṱirikini tsha Vhembe vhane vha tou vhona bada ya tshigonṱiri nge vha ya dziḓoroboni. Khaedu dzi kha ḓi vha nnzhi nga mulandu wa u sa vha na bada dzine dza tshimbilea zwavhuḓi. Muvhuso wone u ri masheleni a u fhaṱa bada dzoṱhe dzine dza tea u fhaṱiwa a u nao. Mathina mubveledzi washu wa ino mbekanyamushumo Clive Mboyi o dalela vhupo ha ngei Dzimauli na ngei Tshiombo u pfesesa na u vhona uri bada dza afho fhethu dzi kha nyimele ifhio. Shango ḽa Rambuḓa na ḽone ndi ḽiṅwe ḽa mashango ane a khou ṱangana na khaedu dza dzibada. Bada iyi ine ya ḓivhea sa D3695 i bva Tshandama i tshi ya ha Khakhu. Iḽi shango a ḽi athu vha na bada ya tshigonṱiri tshine tsha nga ṱanganya zwisi zwo vhalaho. Vhadzulapo ndi kale vha khou khokhonya kha muvhuso uri na vhone vha sedziwe nga iṱo ḽa vhuthu. Na ṋamusi mavothi ha thu vulea. Mudzulatshidulo wa khantsele ya Rambuḓa Dokotela Vho Tinyani vha ri vha tshe vho lindela. Shango ḽoṱhe heḽi ḽa Rambuḓa a ḽi na bada dzavhuḓi, zwi ri vhaisaho nga maanḓa ndi zwa uri ndi shango ḽoṱhe ḽine ḽa vha na mahosi a 45 a ḽi na tshigonṱiri, hoṱhe ri tshimbila mavuni hune ha tou vha na tshigonṱiri fhedzi tshine tsha nga pfhi ndi tsha shango ḽa Thovhele Rambuḓa Ratshibvumo wa vhuvhili ndi 1.9 kilometers. Zwino ro lila ndi u bva kale nga maanḓa. Ha vha na dzipfulufhedziso dzi sumba uri hu nga itiwa bada tshifhingani tsha musi makhulu wawe vha tshi kha ḓi vha hone zwa bala na musi khotsi a vhenevha vha kha ḓi vha hone zwa bala havha vho dzhena u vha thovhele nga 2015 vha fulufhedziswa na henefho zwa bala. Zwino nga nḓila ine zwa vha ngayo vha vhusi dzi MECs dzo pfukaho hafha a dzo ngo kona u fhindulela uri bada dzi vhe hone, vho tou dzi amba nga mulomo u vhuya u tou swika kha vho MEC vhane vha vha hone zwino ndi khou amba. Lune zwa zwino nṋe ro no neta u tshimbila mavuni. Vho Tinyani vha ri mveledziso dzi khou pfuka shango nga nṱhani ha uri a hu na bada. Zwi khou ita na uri dzi mveledziso kha shango ḽoṱhe ḽa Rambuḓa dzi si vhe hone. Ra humbula nga mavhengele ane a nga tea u vha mahulwane kha ḽino Vhoṱhe vha mavhengele mahulwane a madzina ane ane vha a ḓivha vha ri a vha koni u nga ḓisa mavhengele ngauri dziṱiraka dzavho a dzi nga koni u tshimbila, dzi ḓo phirimela miṱavhani na musi mvula dzona matopeni. Zwi amba uri a huna tshithu na tshithihi tshine tsha vha hone. Ndi shango ḽine arali vha khou tshimbila khaḽo ḽi a shonisa ngauri a vha nga ḓo vha na fhethu hune vha vhona uri hafha fhethu hu na vhathu vhane vha ṱoḓa uri hu vhe na mvelaphanḓa. Ndi tshi khou amba mvula dzana hafha hoṱhe ho itaho thavha, thekhisi a dzi gonyi, mabisi a tshimbili, dzigoloi ṱhukhu na dzone dzi a fhedza dzi tshi ima vha sa kone u ya mishumoni, zwa sala zwi tshi khou amba uri u bveledzisa nga hone hune a huna. A si vha mabindu fhedzi vhane vha khou lila nga bada iyi. Vhoradzithekhisi na vhone vha ri u tshimbidza vhathu u ya fhethu ho fhambananaho a zwo ngo leluwa nga nṱhani ha bada i sa tshimbilei. Muimeleli wa dzithekhisi Vho Ravhutsi vha ri vha khou shumela murahu. Kha ndi ḓo dzhia kha mvula yona zwa vhukuma kuma vha nga wana nga vhege mbili vho no tshintsha dzishoko lwo no swika luraru ngauri madindi a re hone ḽa vhuya ḽa ri kho yo vunḓa shoko shekel rabas vha ḓo pfha u sokou pfhi yo vunḓa a tshi vhuya vha ḓo vha i tshi khou ri yo ima yo wana dindi ya rwa thekhisi hedziḽa dzashu nga fhasi hadzo dzi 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 na dzi zwiṅwe zwithu zwine zwi a ṱavhanya zwa dzhena maḓi nga ngomu tsha vhuya tsha dzhena maḓi mbo ḓi pfha ya ima hanefho so zwi amba uri thi ṋaṅwaha ndi sokou tou vhona uri ndi zwo vha khwine nyana a ri ngo to niwa ngo to ralo mara mvula ya vhuya ya to na a ri a ri koni u to shuma zwo no tou pfhi khezwo. Vho Ravhutsi vha ri vha vho kombetshedzea na u fhungudza nyendo dza dzithekhisi. Vha ri na vhaswa vha tshi thoma u shuma a vha tsha ṱoḓa u dzula kha iḽi shango. Arali ra tshi nga pfhi department kana muvhuso u ya ri pfha vho kha bada ndi vhona u nga ri na vhana vhashu vha vha sa ḓo ṱuwa hafha kha iḽi shango vha ḓivha ri, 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 ri khou sala ri ri na vhakegulu fhedzi u tou uri ṅwana a tshi tou thoma u tou shuma u sokou ri hei dzimaula a huna bada thi tsha vhuya ngauri goloi dziṅwe dza dzine vha khou dzi renga vha wana vha khou renga dzedzi zwino zwi ita uri zwa vhukuma kuma riṋe sa vhoramabindu ri tshi ḓa kha dzi kha dzi thekhisi zwi zwi khou ri zwi khou ri dziedza madzi one uri ri vhe na trip ṱhamusi dza sigisi dzo ya Ṱhohoyanḓou ni tshi ya ni tshi vhuya vha wana nga ḓuvha ni khou vha na trip nthihi nga nṱhani ha bada. Kheyo ha khou pfala, kha vha ri thome ri nwa maḓi, ri khou vhuya ri tshi bvela phanḓa hu si kale. Ri khou livhuwa vha tshi kha ḓi vha na riṋe kha ino mbekanyamushumo yashu ya zwa maramani. Kha vha ri ri bvele phanḓa na u sedza muvhigo washu. U ya nga vhadzulapo, nga nḓila ine bada ya vha ngayo na mveledziso i nga si tou vha hone zwavhuḓi vhuponi uhu. Tshifhaṱo tsha swa a huna uri tshi nga dzimiwa nga tshifhinga na sia ḽa mutakalo na ḽone vha ri ḽi a kwamea. Vhaṅwe vha vhadzulapo vho amba nga u rali kha iḽi fhungo. Ndi a wana ndi khou vhaisala nda founela ambuḽentse ngori ndi vha ndi si na goloi, ambuḽentse i khou lenga u swika kana ndi muimana ndi khou ṱoḓa u beba vha ḓo wana tshiṅwe tshifhinga muthu a tshi nga sa bebela hayani ende zwi vha zwi khombo kha mme na ṅwana ane a khou bebiwa. Nṋe ri khou nyaga muvhuso washu wone une ra u funa ra u vothela vha ri itele bada. Riṋe vhadzulapo vha fhano Dzimauli ri khou ṱoḓa bada fhedzi ngauri riṋe a ri koni u ṱereka khamusi vha wana ri khou vala dzi bada ri tshi ri khou ṱoḓa bada ri khou ṱerekela kha muvhuso. Zwino muvhuso kha u ri itele bada riṋe ri ḓo pfha dzi mbilu dzashu dzo vhofholowa. Zwine nṋe zwa nga ntakadza ṋamusi ri khou tou amba ndi zwa uri arali muvhuso vheiwe ni ḓo kona u amba navho vha ri sumbedza uri tshelede vha ri fhulufhedzisa uri i hone yo ita hetshi tshigonṱiri u bva hangeini Tshandama Sasolo u swika hangeini ha Khakhu i gai ngori a vho ngo ri vha khou yo ita badzhethe vho ri huna zwine zwa khou amba uri mini heyo tshelede i hone zwi amba uri. Arali vha amba uri i gai ngori a i ngo tsha shuma hafha, ndi khou pfha ungari nṋe mbilu yanga sa muthu vho kana sa mudzulapo wa fhano i nga dzula zwavhuḓi, na ya vhaṅwe vhathu vho vha nga ḓi takala. Vhadzulapo vha afha Dzimauli na huṅwe vho dalelwa nga MEC wa zwa bada Vho Nkakareng Rakgwale vhe vha lingedza u ṱalutshedza uri muvhuso a una tshelede ya u ita tshigonṱiri. Vho amba uri zwine vha nga ita ndi u shela mavu vha gagadedza. Iḽi fhungo a ḽi ngo dzula zwavhuḓi kha vhadzulapo. Havha vha khou ḓa na musi fhano thi ro no dzudzanya ro no fhedza na mumatsho, zwi amba uri havha vha sala ndi vhone vho no khou ri rengisa. Vha khou ri rengisa riṋe ri ḓo ṱolwa navho thi vhaṅwe vha dziṅwe dziwadi vha ri vho sala kha vha ḓi rule mushumo. Arali riṋe ra takuwa hafha thi vho sala kha vha ḓi rule mushumo, ri ḓo vha ri khou lwa navho. Ende vhone kha vha bve zwine riṋe ra khou amba uri riṋe ri khou nyaga bada ya tshigonṱiri, a ri khou nyaga mavu. Ra i wana ṋamusi. Zwe zwa tevhela izwi ho vha lwendo lwe lwa dzhiwa nga vhaṅwe vha vhadzulapo u yo gwalaba ngei Polokwane kha ofisi dza muvhuso wa zwa bada. U bva kha D3695 ro mbo ḓi theuwela kha iṅwe bada ra vha ri khou tou ṱanganedziwa nga iyi phosho. Afha ndi kha bada ya D3712 ino thoma Makonde i tshi ya Dzimauli ine ya buḓekanya kha mivhundu ya sumbe. Nayo ndi kale yo fulufhedzisa vhadzulapo. Muṅwaleli wa komiti ya iyi bada vha ri u bva nga 2013 khumbelo dzavho dza bada na ṋamusi a dzi athu fhindulwa. Ndi bada yo ṱutshelwaho tshoṱhe nga vhuvhusi, a i khou lugisiwa. Tshe ya fhedza u itiwa tshigonṱiri nga 2012 ra vha nndwani na vhavhusi vhashu uri vha i khunyeledze 8 kilometers u swika hafha. Heyi bada ndi bada ino khou hwala vhunzhi ha dzigoloi, ri si tsha amba dzi thekhisi na dzi bisi na dzi van dzine dza shumisa heyi bada. Zwino yo no gwea nga maanḓa, yo no ṱhukhukana, a i khou tshimbilea. Vho Ndwambi vha ri hune bada ya vha hone ndi fhethu ho ḓalesaho zwa vhulimi u fana na mirambo. Bada iyi i fhira kha tshikimu tsha Tshiombo tshine ndi tshiṅwe tsha zwikimu zwihulwanesa Afrika Tshipembe. Vhathu vhashu fha vha tshila nga vhulimi. Vha khou lima zwibveledzwa zwine zwa ya mimakete, vho Johannesburg, vho Pretoria, vho Polokwane na vharengisi vhane vha local vha ḓa vha tshi wana mirambo fhano, vha tshi wana na zwikoli na miroho. Zwino hezwo zwithu zwoṱhe zwi vha zwi khou ṱoḓa bada yavhuḓi ine ya kona u tshimbila ya tshigonṱiri. Zwa zwino zwithu zwine vha zwi hwala vha swika hangeini hune vha khou ya hone zwi si tshavha kha nyimele yavhuḓi, ende na vhone vhaṋe mivhili yavho kha dzi bambasi dzine ra khou vha sumbedzisa dzone zwi vha zwi khou tshinyadza nga maanḓa. Zwa vhathu pili kana vhathu phanḓa hu pfi zwi khou balela muvhuso. Zwine nṋe zwa khou mbaisa zwone ndi zwa uri vhathu vharangaphanḓa vhashu vha muvhuso a vha fhinduli riṋe sa vhadzulapo kha miṱangano yoṱhe ya tshiofisi ine vha vha vho ri sethela yone uri ri ambe navho. Ndi vhathu vhane a vha na nḓevhe dzo thetshelesa riṋe, vha tshi na ndavha na riṋe. Zwino hezwo zwine zwi khou ri vhaisa nga maanḓa, zwi khou ri vhaisa nga maanḓa nga maanḓa. Zwezwi ri khou tshimbila ri khou vhona bada, ho ḓo vha na dziṅwe goloi dze dza vha dzi khou shumisa yeyi bada. Ndo mbo imisa muṅwe wa vhadzulapo uri ndi pfe uri mapfiwa avho ndi afhio. Zwine nṋe nda khou pfa ngoho hai zwi a lidza. Hu na dziṅwe dzingoma khulu gudu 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 a u gonyei hafhaḽa fhethu na luthithithi a u gonyei na ine na to ya hafhaḽa ni ḓo to zwi pfa zwo ri hai ni nga si tame u dzula fhano ee. Ndo pfa tshipfi tshiṅwe tshifhinga bada inoni bro ya vala arali mvula ya to nesa vha vha to zwi itisa hani zwino mvula yone? Ri mona nga dza hangei mutale wa fhasi hangei kule kule a ri tsha bva nga hafha arali mvula dza tona ee a u tshimbilei na luthihi hafhanoni mvula ya tona hafha a ri tsha fhira nga hafha ri tsa nga ngei mutale hangei fhasi fhasi kule kule ri tshi khou tou ḓa hanefha tsini tsini thoma ra khona tshilamba hangei ra kona u vhuya nga hafha. Sa vhadzulapo zwi vha farisa hani vha tshi khou vhona nyimelo ya bada yo tou rali? Heyi nyimele ine a i ri fari zwavhuḓi na luthihi thi thi ri pfa u tou nga riṋe ri khou tou ri khou tou ṱaluliwa ngori riṋe ri ḓi fana na vhadzulapo vhaṅwe na vhaṅwe u votha ri khou votha nga maanḓa. Nṋe ndi muvhuso ri a u funa nga maanḓesa mara ri vho vhona nga zwino vhoi a u tshena ndavha na riṋe kana ndi uri nṋe ro tou fhumulesa vhathu vha ngeno vha tou nga u lilela ngozwini hashu hu khou ri vhaisa ngori ndi kale bada u sokou pfhi i ḓo fhela i ḓo fhela ndi kale ri khou tshimbila nga bemuda. Vha tshi ri u lilela ngozwini zwi ḓo fhela vha khou vhona nga zwi ḓo fhelisani? Ah zwi ḓo fhela ngori heyi bada i khou tea u vha hone zwino ya sa vha hone tonga ri tsha ri ḓo neta ngo lilela ngozwini. Ri ḓo ri ḓo itavho zwine vhaṅwe vha maṅwe mashango vha khou itavho ngori riṋe ri vha ri khou ṱhonifha muvhuso washu vho uri mini ri songo ndi kale hafha zwitentsini ri khou thivhela vhathu ri khou tou dzimela mulilo hone nṋe vha wa ḽihoro ḽi vhusiha vha vha khou nṱhakha nga matombo uri hei a ri tsha ḓo vothi a ri tsha ḓo ni vothela mara ndi vha ndi khou luvheledza uri ri votheleni mara muvhuso kha vhe na ndavha na riṋe vhathu hafha zwitentsini vho neta ngoho ri khou tou vha thivheledza vha ri hai hezwinoni ṋaṅwaha ṋaṅwaha thi Vha ri enough is enough, ṋaṅwaha vha tsha ḓo pfa nga riṋe ri tshi ri kha ri na kuthihi. Vha ri a vha tsha ḓo amba luambo lu lu amba dzi ofisini. Vha ri vho ni khou ita zwo tamba nga maanḓa nga maanḓa ngori ni khou ṱoḓa bada ofisini. Ha vhathu a vha na ndavha navho vha khou vhona uri nṋe ro fhumulesa. Mafhungo a kha ḓi vha manzhi, fhedzi kha vha ri tendele ri thome ri yo nwa maḓi. Ri ḓo vhuya ri tshi bvela phanḓa na fhungo ḽa madekwana a ṋamusi. Ri khou vha ṱanganedza zwa zwino ro dzhena kha luṱa lwa u fhedzisela lwa mbekanyamushumo yashu. Nga ri pfe uri vhone vhaṋe vha muvhuso vha ri mini nga fhungo ḽeneḽi ḽa dzibada. Muvhuso u ri tshithu tshihulwane tshine tsha khou thivhela u fhedzisa u fhaṱa ha bada dza D3695 na D3712 na dziṅwe hanefha kha tshiṱiriki tsha Vhembe ndi masheleni. Vha ri vho ita khumbelo kha muhasho wa nṱha wa gwama ya masheleni a u fhaṱa fhedzi vha tshi vho lindela. Vha ri zwa zwino zwine vha nga ita ndi u khura na u gagadedza lune vha ḓo zwi engedza nga maanḓa nga murahu ha dzimvula. Muambeli wa muhasho wa zwa bada vha ri vha khou ita zwine vha nga kona u thusa. As the Department of Public Works, Roads and Infrastructure, together with our entity Roads Agency Limpopo, we remain determined to ensure that the province's roads are drivable. And as we speak, we've got about 141 projects for both upgrading and um, rehabilitation across uh, the province. And in the Vhembe area, we've got uh, around uh, 32 uh, projects. And um, uh, just uh, 2 weeks back, we were able to introduce a contractor to our stakeholders in the Rambuda area. This is the area affected by D3695 in the uh, Thulamela local municipal area. Vho Tivha vha ri kha ḽa Tshiombo hu si kale hu ḓo thoma u duba buse. Speaking of uh, D3712, we have dispatched a team of engineers for them uh, to conduct assessments, and as the department together with our entity will make sure that we come up with a temporary solution uh, to ensure that we ease the movement of vehicles in that particular locality. Kha mafhungo a bada ya Folovhodwe e ra vha ḓisela one mahoḽa, muvhuso uri wo dzhena fhasi u thusa u i khura na u gagadedza. We've got another project running in the Folovhodwe area where the progress there is at about 35%. So this is one of the indication that the department and its entity remains determined to ensure that the province's roads are drivable, including in the Vhembe area. Bada idzi mbili dza dzhena tshigonṱiri zwi nga thusa na u fhungudza lwendo kha vhadzulapo ngauri i nga ṱuwa ya yo ṱumana na bada khulwane ya N1 fhaḽa Waterpoort. A nga vha iḽi fhungo ḽa dzibada ri ḓo isa phanḓa na u ḽi sala murahu uri ri kone u vhona uri muvhuso u khou ita zwe wa fulufhedzisa naa. Ndi ḽeneḽo fhungo ḽa madekwana ṋamusi ḽe ra vha ro vha farela ḽone. Fulufhelo ḽashu ndi ḽa uri vhafaramikovhe vhoṱhe vhane vha khou kwamea hu vhe na zwine vha ita u itela u khwinisa vhutshilo ha vhadzulapo ri tshi itela Afrika Tshipembe ḽashu. Mathina ino mbekanyamushumo yashu na dziṅwe dzi hone kha siaṱari ḽashu ḽa SABC News YouTube khathihi na kha app yashu ya SABC Plus na zwidodombedzwa zwashu ngezwo henefho. Arali vhone sa mudzulapo hu na ane vha tama ri tshi dzhena khao, nga vha ri kwame vha ri lume nḓevhe sa izwi riṋe ri tshi tou vha dzomo ḽa lushaka. A ḓo vha madekwana avhuḓi yowa.